Алло, Аслан. А? Мел ду хӀара? Ну, хӀо, посчитать ма дац. Ахьа ма дина, почти хьан ахча дац, мел ду ца хаьа, ахча, оццул дукха ахча ду ахь? Дукха ахча дуй ахь? Ду. Мел ду хьан ахча? Так посчитать ца дина. Хан, дагар ца до, оццул дукха ду ахь дагар ца долуш? Ду. Вайшинна чӀогӀа мел лета? Вайша ши лета. Вайшинна чӀогӀа мел лета ала? Вайша ши лета. Ас хьо эша ца во? Аса эша вон, аса эша оха. Маца эшина аса? Давай вайши летон вайши. ХӀара ахча дари? Аса хьо эша ва ахь суна лон. А, давай. Аса ахча лон. В общем, аса ахча лон. Нагас. Короче. Короче, ахь суна луш дукхар дуй? Салам алейкум. Ва алейкум. Дала аьтто бо, лугӀо шена сан болх хьокхун бала. Всё.